Dim ond lleiad borffor, ar fin y mynydd llwm, a sŵn hen afon prysor yn canu yn y cwm. Dim ond sŵn, dim ond sŵn, sŵn, sŵn! Gorffennaf, 1917. Y ffosydd blaen ger Ypres. Roedd Elis Wmffra Ifans, y prifardd Hedd Wyn, wedi dod yn bell iawn o'i gatra yng Nghwmprysor ger Trawsfynydd. Ond pwy oedd yr Hedd Wyn yma? Roedd o'n fab ffarm. Roedd o'n hynaf o 11 o blant. Roedd o'n ddigael. Roedd o'n fryddwydiwr. Roedd o'n gystadleuydd peryglus mewn eisteddfoda. Roedd o'n arweinydd ffraith mewn nosweithiau cymdeithasol. Ond bellach, roedd o'n private E.H. Evans 6117 C Company 15th Royal Welsh Fusiliers, Sir. Ac roedd o wedi dod yn bell iawn i ganol Flandrys, i ganol y mwd, y gwaed a llygod mawr. Hefo fo yna oedd Simon Jones o Llanuwchlyn, un o'i ffrindiau penna fo yn y fyddin. Oedden nhw wedi ymuno ar yr un diwrnod ac wedi teithio hefo'i gilydd o Wrecsam i Lytherland ger Lerpwl ar gyfer i hyfforddi yn y gwersyll milwrol yn fanna. Ond o'na ddim byd yn eu hyfforddiant nhw fysa'n medru i paratoi nhw ar gyfer y pydredd a'r budreddi yn y ffosydd. Dyma atgofion Simon Jones am rhai o'r gylynion anisgwyl oedd yn llechu ger y llinell flaen. Wy'n cofio'n teimlo bod rhywbeth yn wrong arna i, a meddwl bod y frech goch arna i. A mi welais mewn rhyw gau bach 40 neu fwy o soldiwrs noeth lymyn. Wy'n nes i edrych beth o'n nhw'n neud. Dal llai oedd nhw. A mi joinies un enw. A mi ddalies 82 ohonyn nhw. A dyna oedd y misos oedd arna i ynde. Ia, oedd llai yn poeni mwy arnoch chi bron na Germans ynde. Ond oedd chi'n cnesu i gael cwsg, ond hwthen dechrau marcio arnoch chi. Bydda rhai milwyr yn tria cael gwarad o'r llai yn ei dillad trwy cynnau canwyll a rhedeg y fflam lawr y seams yn y gobaith o cwcio'r trychfilod bach lle ddyn nhw'n cuddiad. Bydda eraill wedyn yn ei pigo nhw allan fesul un a'i malu nhw rhwng gwynedd bawd. Pan oedd dyn wedi tynnu gris er mwyn cyflawni'r orchwil yma ac yn canolbwyntio ar y gwaith dan sylw, i rywun oedd yn mynd heibio, oedd yn ydrach fel petai o yn darllan ei gris. Clec ar ôl clec, yn hawelwch y ffos, mae Elis Ifans yn darllan ei gris. Plygau ben i'wch testun sy'n ei ysyn fyw. A'i wynedd yn clecian llythyran rôl llythyran goch o'r wlanan. Cadfidog diwyd y difa distaw. Mor ddistaw nes y clywau hun yn llyncyn sych megis cyn datod bytyma cynta cariad a diffodd gwrsafiad a ffrwydra gweddusa. Bu llun hon yn gynnas dan ei gris. A manion fel na sy'n ei sadio. Cusan rasel. Gweld ei hun mewn llygad o ddrych, nes gwisgo honno i gris drachefn a diflannu i weiad map a'r fwrdd pencatlus, i slais pensil o ymysodiad coch, a chadfidog arall yn chwythu naddion i finiwr o blygion i fap. Clec ar ôl clec yn hawelwch y ffos. At 6 p.m. the battalion paraded in fighting kit to march to Tougler Farm, where the assembly trenches for the offensive were to be dug. Gas shells were sent over by the enemy during the night. Wrth i ddiwrnod yr ymysodiad mawr agosau, mi fydda gyn Hedd Wyn a'i gydfilwyr rhyw syniad golew o'r lladdfa oedden ni wynebu nhw.
Tebyg ar adeg fel na y bysyn nhw'n meddwl am adra, byddai'n meddyliau nhw'n hedfan nôl i brofiadau brafiach. Yn achos heddwyn, tebyg y byddai'n cofio am hwyl yr Eisteddfodau. Er iddo adael yr ysgol yn 40 oed er mwyn helpu ar ffarm y teulu, oedd e wedi dangos ei ddawn fel bardd es pan oedd o'n ddim o beth. Roedd yr Eisteddfodau lleol nid yn unig yn cynnig llwyfan iddo fo cael clod am ei gerddi, roedd o'n hefyd yn fodd iddo fo ennill ychydig o bres. Doedd o ddim yn cael cyflog am weithio adra ar y ffarm. Pen oedd o yn cael gwobr mewn Steddfod lleol, bydd o'n defnyddio'r pres wedyn i brynu cwrw iddo fo a'i ffrindiau. Un tro, mae'n Steddfod yn Llanfestiniog am englyn i'r Moelwyn, un o'r mynyddoedd lleol, oedd o wedi ennill triswllt o wobr. Dyma fo a'i ffrindiau yn mynd ar ei pennau i'r dafarn, a triswllt, cofiwch bryd hynny, yn prynu 12 peint. Wel, cyn pen dim, roedd y pres di mynd, oedd y cwrw di mynd, a dyma Heddwyn yn cohyddi fel hyn. Hogia, dyna ni wedi gwneud eitha camp pen yma. Dyna ni wedi yfad mynydd cyfan mewn chwarter awr. Yn ôl i ffrind William Williams Bryn Llefrith, tra bod eraill yn crafu pen fel hyn pan maen nhw'n trio meddwl be maen nhw'n mynd i ddeud nesa. Fel hyn byddai Heddwyn yn mynd. A byddai ffrindiau yn tynnu goeso yn deud, sbiwch yr Elsyn, mae'n chwarae fwstash a fwnta heb yr un. Wel, os oedd o ychydig yn swil weithiau, doedd e ddim yn bringo eiria pan oedd o flaen cyn ei lleidfa. Ac roedd na alw mawr amdano fo fel arweinydd mewn nosweithiau cymdeithasol. Nos Adwn diwethaf, cafodd trigolion trawsfynydd wledd am eithyd. Cynalwyd cyngerdd mawreddog o dan nawdd yr eglwys Wesleaidd gan y cefn mawr quotet parti. Y bardd a thrylisgar Hedd Wyn a ddaliau'r awynau, a gollyngau ei englynion naturiol yn rhwydd i bob cyfeiriad. Mi o'n anryw natur direidus yn efo. Un tro a fonta yn beirniadu mewn cyfarfod llynyddol yng Nghapel Pen Stryd, mi sylweddolodd o'n nad oedd neb wedi cystadlu ar y penillion. Felly dyma o'n deud wrth ei ffrind, moi plas, gan i annog o i drio. Yli, meddwl fo, mae yna 5 swllt o wobr yn mynd yn wast. So hwnna'n ddigon i brynu 10 peint i titha a 10 peint i mina. Ond oedd moi plas ddim awydd gystadlu. Yli, meddwl Heddwyn. Mi nai'r penillion os wnei di sgwennu nhw allan a'i anfon nhw mewn. Wel, dyna gytunwyd a dyna a wnaed. Felly, sadwn canonol dyma moi plas yn mynd yn dalog ddigon draw i'r capel ym Mhen Stryd er mwyn clywed y feirniadaeth. Ddim yn cweit yn disgwyl hyn. Dyma Heddwyn yn mynd i'r llwyfan a dechrau fel hyn. Cystadleuaeth digon siomedig oedd hon. Dim ond un wedi trio a hwnnw deud y gwir o safon isel iawn. Roedd ei odla fo yn wallus, roedd ei sillafu fo yn anghywir. Ond dwi yn meddwl bod angen annog y beirdd ifainc dibrofiad yma yn ei blaenau, hyd yn oed un mor wael a hwn, yn y gobaith yn eitho wella yn y dyfodol. Felly dwi wedi penderfynu dyfarnu'r wobr yn llawn iddo fo. Wel, Drian y moi plas yn gorfod cerfad o gefn y capel o'r holl ffordd lawr i'r ffrynt a'i wynab o'n fflam goch er mwyn hawliau wobr o'r llwyfan a cherdded heibio ei Heddwyn a hwnnw'n sibrwd yn ei glisto. Wel, a di'n dafarn o slun. Ond, os oedd yn gallu gwamalu fel yna weithiau, oedd o hollol o ddifri ynglyn â'i sgwennu ei hun. Roedd o'n gyngeneddwr rhwydd iawn. Roedd o wedi ennill 5 cadar eisteddfodol cyn iddo fynd i'r fyddin. Dipyn o gamp i fardd mor ifanc. Ond i uchelgais, wrth gwrs, oedd i ennill y gadar yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Nath o gynnig arni yn 1915 a chael beirniadaeth ddigon hallt. Driodd eto yn 1916, a tro yma ddoth o'n ail. Tybad fedrodd o fynd un cam yn well yn 1917. Y testun oedd yr arwr, ac oedd o wedi cwblhau i awdl a'i ffostio hi i'r Steddfod yn Pen Bedw cyn symud i fyny i'r ffosydd blaen ger Ypyr. Wel, mae'r gerdd nesaf yn ei am ei glywed, neu am ei chlywed hyd yn oed, gyn prifardd sydd wedi hawlio
dwy gadar cenedlaethol iddo fo hun, sef Myrddin ap Dafydd. Mae ei gerdd o, Ffon Fugail, yn cychwyn hefo Cerflun Hedd Wyn yng nghanol Trawsfynydd. Ac mae'n werth sylwi wrth fynd heibio, yn ei werth cofio wrth fynd heibio, mae chydig iawn iawn o ddynion cyffredin fel Hedd Wyn sydd wedi cael eu hanrydeddu yn y fath fodd. Ond ta, mae'r cerflun yma yn ei ddangos o nid fel milwr hefo'i wn yn ei law, nid fel sgwenwr hefo'i bin a'i bapur, ond fel gweithio'r cyffredin, fel bugail, hefo'i ffon fugail ganddo fo ar ei ysgwydd yma yna. Adra yn Trawsfynydd fo fasa'n gyfrifol am warchod ei braidd. Ond yn y fyddin mi gafodd ei daflud i mewn i ganol praidd dynol. Fy heini yn gorfod wynebu brathiad gylynion lu wrth iddyn nhw cael eu hysio allan o'r ffos. Hogyn, eto'n ddyn oedd o, lle teunau'r lleiad honno i golau dros fugeiliaid. Ar ffridd, gwelai gyrff yr haid a dynau waed i wanwyn i fod drwy yddfa i wyn. Ar wal nos eu corlan hw, daliau mewn breuddwyd welw, hyd o gollen bachgenaidd yn reiffl i warchod i braidd. Yna a'i reiffl yn y drin, yn rhan o braidd y brenin. Breuddwydiau fel bardd wedyn yn ei ffos. Mae un o'i ffyn oedd yn ei law. Roedd niwl haf y gwn fel y tarth gwynaf tros fawnog mae Trawsfynydd, yn tai ar war y tir rhydd. Yn ffrwd i waed, ffeiriau'r dyn hireithus fadj am frethyn gwerinwr, ac ar enyd hir i boen, clywai drwy'r byd dreng a dall y tu allan, yr hen gwng a'r dŵr yn gân. Mae'r rhai wedi cyfeirio at Hedd Wyn fel bardd rhyfal. Does dim amheuaeth fod y rhyfal wedi cyffwrdd yn nifer o'i gerddi fo. Ond canu o safbwynt yr home front oedd Hedd Wyn yn wneud gan amla. Wrth gwrs, mi gath o'i ladd cyn iddo cael cyfle i sgwennu fawr ddim o'r ffosydd. A mewn gwirionedd, bardd heddwch oedd Hedd Wyn yn hytrach na bardd rhyfal. Mae'n arwydd o cael nad oes na'r un llun ohono fo wedi goroesi a fynta yn ei lifrau milwrol. Do'na ddim bri ar fod yn soldiwr yn y Gymru anghydffurfiol Gymreig. Ond wedi deud hynny, mi oedd trigolion Trawsfynydd yn ddigon cyfarwydd â bywyd milwr. Toedden nhw'n gweld digon ohono o gwmpas achos oedden nhw'n cael ei anfon i'r ardal ers degawd a mwy cyn y rhyfel er mwyn cael ei hyfforddi. Erbyn 1914, roedd y swyddfa rhyfel wedi prynu 8,000 erw o dir yn yr ardal. Roedd yna wersyll parhaol yn Rhyw Goch, ac oedd nhw'n hyd yn oed wedi ymestyn stesion Trawsfynydd er mwyn iddo fedru ymdopi efo'r niferoedd cynyddol o ddynion ac o ynau oedd yn dod yna i ymarfer saethu. Ond nid ymarfer saethu i ryw reiffls bach a ryw bethau felly oedd nhw, ond gyna mawr. Ac wrth gwrs, roedd yna ganlyniadau i hynny, fel y nododd y gweinidog J. Dyfnall Wan. Dolir un calon oedd clywed taranau'r gynne mawr o oror Trawsfynydd. Taniwyd yr ergydion cyntaf o wn mawr yn ymyl hen gapel Pen y Stryd. Chwalwyd y ffenestri ac ysigwyd y muriau. Pan adroddwn helynt y tanio enfyd, yr oedd golau gwyllt yn llyged Hedd Wyn, ac nid oedd neb yn fwy hiawdl yn erbyn y ffieiddbeth halog a oedd yn piteinio'r fro. Ac roedd hynny yn 1914 cyn i'r rhyfel gochwyn hyd yn oed. Wel, tydi'n fawr o syndod dallt felly nad oedd Hedd Wyn ymhlith ar ei cyntaf i gynnig i hunin i ymuno yn yr antur fawr ar y cyfandir. Ond mi ddaru nifer o'i ffrindiau fo, wrth gwrs. Nath nifer o'i gyfoedion o listio yn y fyddin. A dyna naeth symbolu Hedd Wyn wedyn i sgwennu am y rhyfel. Yn y misoedd cyntaf, mi nath o sgwennu amball gerdd oedd yn lled gefnogol i'r rhyfel, neu o leia yn lled gefnogol i ymatab i gymuned o i'r rhyfel.
Dyma binill o'r gerdd Gwladgarwch. Eto mae galwad Gwladgarwch i'r trinoedd, fel yn y dyddiau a fi. Mae'n alwad yn enw Prydain a'i nersoedd. Mae'n alwad yn enw arglwydd y lluoedd o'i loiw uchelder fri. Ond doedd Heddwyn ddim yn rhyw gyffyrddus iawn yn canu yn y cywair yma. Dyma oedd ei ddilema fo fel petai. Doedd o ddim yn gefnogol i'r rhyfel. Doedd ddim yn bleidiol i'r syniad o fynd i ymledd. Ond ar y llaw arall, fel bardd gwlad, fel bardd i gymuned, oedd o'n teimlo pwysau i adlywyrchu teimladau i gymuned o, i fynegu cefnogaeth i gymuned o i'r cyfeillion oedd wedi ymuno ac wedi mynd i ffwrdd i'r rhyfel. Sut fedrai o feirniadu'r rhyfel heb iddo hefyd feirniadu i gyfeillion ei hun oedd wedi ymuno? Wel, wrth i'r rhyfel lusgo mlaen i'w ail a'i drydedd flwyddyn, mi ffeindiodd Heddwyn rhyw ffordd ychydig yn fwy cydnaws i gadw'r ddesgyl yn wastad rhwng y ddau ofyn yma, trwy cyfryngu i ganu i ffocysu mwy ar yr hiraeth roedd ei gymuned o'n teimlo dros ei meibion absennol, ac wrth gwrs yr hiraeth yr oedd o yn bersonol yn teimlo o golli ei ffrindiau oedd ddim yn troi ym mywyd y pentre rhagor lly. Bob Nadolig, byddai Heddwyn yn sgwennu negas ar ran y gymuned, a dyma ei negas o ar gyfer Nadolig 1915. Rhai ohonoch sy'n merw y brwydrau yn yr rhyfel draw, a sŵn di orffwys myrdd o fagnelau o'ch cilch yn ddi daw. Ble bynnag yr ydych, blant trawsfynydd, ar ledled y byd, gartra mae'r hiwrau ar ei hilwydydd yn eich cofio i gyd. Ni all pellderau eich gyrru yn ango, blant y bryniau glân. Calon wrth galon sy'n aros eto, ar wahân. Ond erbyn Nadolig 1915 wrth gwrs, roedd yna hiraeth o fath wahanol i'w ystyried. Nid yn unig hiraeth am hogia oedd yn absennol, ond hiraeth am rei oedd wedi colli. Wrth gwrs, erbyn hynny, roedd newyddion yn dechrau dod nôl i'r pentra am ei gyfoedion nhw oedd wedi cael ei lladd. Ac yn amlach, oedd y gymuned yn troi at Heddwyn fel eu bardd nhw, bardd eu cymuned nhw, i leisio i profedigaeth nhw, i sgwennu cerddi coffa am yr hogia yma oedd wedi mynd. Mae'n debyg mae englyn enwoca o'r math yma o ganu ydy'r englyn nesaf yma. Ei aberth nid a heibio, ei wyneb anwyl nid a nango, er i'r almaen ysteinio, ei dwrn dir yn ei waed o. Mi luniwyd yr englyn yna yn wreiddiol i gofio am Lieutenant Deo Evans, Llys Meddyg, Blaenau Ffestiniog. Ond mi ddath hi'n gymaint o ffefryn cyn bo hir oedd bobl yn ei defnyddio fo i gofio am hogia eraill oedd wedi colli. Ac yn wir, dyna'r englyn a welir ar gerflun Heddwyn ei hun. Wan, di ddim yn hysbys pryd yn union nath Heddwyn lunio y gerdd nesaf dan ni am ei chlwad. Ond tebyg i bod hi'n perthyn i gyfnod brwydr y Somme, wrth i'r colledion fynd yn uwch ac yn uwch, ddiwrnod ar ôl ddiwrnod. Dyma mae'n debyg i ni gerdd enwoca un Heddwyn, ac o fewn cwta deuddag llinall, mae'n cyfleu diflastod a gwastraff rhyfel i'r dim. Gwae fi fy myw mewn oes mor ddreng, a dew ar drai ar orwel pell. O'i ôl mae dyn yn dyr na gwreng yn codi ei awdurdod hell. Pan deimlodd y fyned y maeth ddiw, cyfododd gledd i ladd ei frawd. Mae sŵn yr ymladd ar ein cliw a'i gysgod ar fythynod tlawd. Mae'r hen delynau genid gynt yng nghrog ar gangau'r helig draw a gwaed y bechgyn lond y gwynt
a'i gwaed yn gymysg efo'r glaw. Ond, er gweithaf i deimladau digon negyddol tuag at y rhyfel, a ddechrau 1907, nath Hedd Wyn ymuno â'r fyddin. Bu'n rhaid iddo fo. Ers dechrau 1906, roedd y Llywodraeth wedi cyflwyno gorfodaeth filwrol, neu conscription, ar gyfer pob dyn oedd dros 19 a dan i 41. Roedd na fodd i ddynion cael ei eithrio o wasanaeth milwrol, petai nhw'n cyflawni rhyw waith oedd o bwysigrwydd cenedlaethol, ac roedd modd ystyried helpu ar y ffarm yn y categori yma. Ond dim ond am rhai misoedd ar y tro oedd rhywun yn cael ei eithrio. Ac wedyn oedd rhaid cyflwyno cais arall ger bron tribunlis milwrol, gwneud apêl arall gan gobeithio cael eich eithrio am chydig o fisoedd yn rhagor. Roedd hi'n broses oedd wedi cael ei chynllunio i flino ysbryd dyn, a dyna ddigwyddodd yn achos Hedd Wyn. Ac ar ben hynny, erbyn diwedd 1906, oedd yn gwybod fyddai frawd Bob ynta, ei frawd bach Bob, yn cyrraedd i 19 oed. Wan oedd Hedd Wyn yn gwybod er falle bod yna obaith i gadw un mab adra i helpu ar y ffarm, fysa'r awdurdodau byth yn caniatau i ddau fab aros adra. Felly, er gweithaf i ddaliadau heddychol ei hun, mi nath Hedd Wyn benderfyniad arwrol o anhunanol. Mi aeth o i'r fyddin yn y gobaith o arbad Bob. Wel, felly roedd teulu bach yr ysgwrn yn dechrau cael ei chwalu, fel roedd teuluoedd bychyn ar draws Gymru yn dioddau yn yr un modd. Ond o leia doedd bobl yma yng Nghymru ddim yn dioddau trwy weld i catrefi yn cael ei dinistro, trwy weld i pentrefi yn cael ei chwalu, trefi cyfan yn diflannu, fel ac yr oedd yn digwydd ar y cyfandir. Fe gofiwch chi, mae'r rheswm gwreiddiol dros i Brydain fynd i ymuno yn y rhyfel yn lle cyntaf oedd goresgyniad Gwlad Belg. Wna chi wlad ddioddefodd yn enbyddogia bach. Rhan fwyaf o'r wlad wedi ei chipio gan yr Almeinwyr, a rhan fwyaf o'r gweddill yn faes y gad, ac felly wedi'i dinistrio yn llwyr. Tydi ei hatgofion nhw am yr rhyfel? Hynny yw, hatgofion y Belgiaid. Tydi hatgofion nhw ddim yn gallu bod yr un fath â'n hatgofion ni? A dyma gerdd ddirdynol gen y bardd Ffremeg Johan de Bosa o Chent yng Ngwlad Belg. Waar veel doden vallen, is veel liefde. De verdelgde liefde van de doden en de gewraakte liefde van de doders. Gaten in de grond, in koppen, in woorden, een gat in een god. Iedereen eist liefde op, aangeslagen. Een gat in de kop van een pop. Ik herinner me een oorlog, daarbuiten woedt een nieuwe. Tellen helpt niet. Enkelingen tellen niet. Mi nath y rhyfel mawr effeithio ar Wlad Belg mewn sawl ffordd fel mae'r gerdd yna a delweddau y gerdd yna yn awgrymu. Wrth i'r Almeinwyr o'r esgyn i gwlad, mi nath cannoedd o filoedd ffoi. Mi ddath 250,000 o ffoaduriaid o Wlad Belg i Brydain, sydd yn nifer anhygoel pan dyn ni'n ystyried rŵan mae'n llywodraeth ni yn grwgnach hyd yn oed roi lle i 20,000 o ffoaduriaid mewn blwyddyn rŵan. Ond yn 1904, roedd hi'n bosib roi lle i 250,000. Roedd hi'n amser gwahanol. Fel y gwelwch chi, yn yr hysbyseb Ffremeg yma, gath hi gyhoeddi mewn papur newydd yn Essex.
Mr. Denbon offers to shave, cut the hair, and give the usual attention to needy Belgian refugees at Ilford, free of charge. O chwarae teg ddo. Ac roedd y Cymru yn chwarae ran hefyd. Roedd papurau Cymru hefyd yn fodlon nilltio colofna yn ei ieithoedd ei hunin i'r Belgiaid, er mwyn wneud nhw'n teimlo'n fwy gatrefol. Flamsch News for Belgisches Flüchlingen, newyddion yn Flemeg ar gyfer ffoaduriaid Gwlad Belg, er enghraifft, oedd yn ymddangos yn y Glamorgan Gazette o Ben y Bont. Neu beth am Porno Lecteur Belge ar gyfer ein darllenwyr Belgaidd, a hwnnw yn y Cambrian Daily Leader o Abertawe. Wel, mae'n anodd dychmygu'r Llanelli Star neu'r Cymarddon Journal yn illio colofn mewn Arabeg dyddiau hyn, er enghraifft, i groesawu ffoaduriaid o Syria, tydi. Ond yna fo, roedd hi'n oes wahanol. Roedd rhai ffoaduriaid wedi seclo yn Abergeirw ac ymlaen â Ffestiniog, dau le oedd heb fod ymhell o gatra Hedd Wyn yn Rhawsfynydd. Mae siŵr gen i fysa wedi bod yn ymwybodol o'u presenoldeb nhw, bosib bod y wedi cyfarfod yr ei ohonyn nhw. A tybed, oes yna rhywfaint o unigrwydd profiad y ffoadur wedi gyfleu gan Hedd Wyn yn y penillion yma o'i gerdd Crir Digatre. A falla'n i wyneb y ddrycun, i grwydro hydlethrau y bryn. Disgynned y glaw ar fy nillad, a chaned y gwynt fel y myn. A falla'n i wyneb y ddrycun, does undyn yn unman am clyw. Does neb am oleuodd y llwybr, ond y mellt yn ei hangder dyw. Aeth ffoaduriaid i Iwerddon hefyd. Roedd y Gwyddelod yn Gatholigion fel y Belgiaid ac yn awyddus i wneud eu rhan. Rhoddwyd lloches i ddwy gymuned o fynachod a lleanod yn County Wexford. Rhoddwyd gwaith i'r Belgiaid ar draws yr ynys. Cafodd rhai gwaith yn y gwaith glo yn y Rigna, County Roscommon. Eraill yn y ffatri Munition yn Arclo. Oedd yna dair chwaer o Wlad Belg oedd wedi setlo yn County Monaghan oedd yn defnyddio eu wybodaeth am y diwydiant gwneud les er mwyn cochwyn ffatri ddillad isa. Ond, er bod llai na 1% o'r chwarter miliwn na o ffoaduriaid oedd wedi croesi'r dŵr i Brydain yn y lle cyntaf, er bod llai na 1% o'n wedi mynd yn ei blaena i Iwerddon, mewn ffordd, roedd holl ffoaduriaid Belgaidd oedd yn Brydain yn ddyledus i'r Gwyddelod. Oherwydd, un reswm pam fod Prydain mor barod i dderbyn ffoaduriaid yn 1914 oedd am fod pwyllgorau wedi cael eu sefydlu yn barod i dderbyn merchaid a phlant fysa'n ffoi yn sgil y rhyfel catra oedd nhw wedi bod yn disgwyl yn Ulster yn sgil gweithredu Home Rule i Iwerddon. Wel, wrth gwrs, digwyddodd hynny ddim, nath nhw barcio'r peth tan diwedd y rhyfel. Ac felly, bu'r gwirfoddolwyr ym Mhrydain yn rhoi lloches i Gatholigion o Wlad Belg yn hytrach na Phrotestaniaid o Ulster. Mae'r 20 ganrif wedi cael ei disgrifio fel canrif y ffoadur. A dyfodiad y Belgiaid mae'n debyg i ni oedd un o'r symudiadau mawr cyntaf o bobl a welwyd yn ystod y ganrif gythryblus honno. Ond tydy'r stadegau yma, y stadegau noeth yma, chwarter miliwn o bobl, tydy'r stadegau yma ddim yn gallu cyfleu y dryswch meddwl, y gwewyr, yr ing ar lefel unigolion a'u teuluoedd yn gorfod codi pac gadael bob dim ar ôl a mynd i wlad diarth lle nôl pob tebyg, do'n nhw'n dall rhywun gair o'r iaith. Mae'r gerdd nesa yn ceisio dychmygu ymateb hogan bach o Gymru wrth i deulu o ffoaduriaid ddod i fyw dan yr unto a'i theulu hitha. Medi 1914. Cnwd toreithiog o fwyar
dyna pryd daeth teulu difinc i aros yn tu ni. Roedd tada wedi darllen yn uchel am dymor y cwymp yn ei gwlad, y cyrff yn lliwchio fel dail ffawydd yn ei strydoedd, a'r miloedd yn ffoi. Ac felly reithom i'w cyrchu o'r stesion, y triawd stond ar blatfform, a'i llygyd yn troelli fel mwg. Mae byd i gyd llond i affla, y mab rhywun oed ymuna yn llaw i fam. A thranoedd yn anghyfiaeth ceis fy anfon i fwyara hefo fo, cyd gasglu'n ddyd, bus bigo, braich gripio, ar drywydd mwyar, brambus, nes i ni droi yn fwyarddall, y sfera sgleiniog yn llenwi'n llygyd a'r eitewion yn ein gwatwar o grombil clawdd a gorfri gwrych, tyhwch, rhychal, a chwerthaso mynd i niwad a'n cegan biws i gyd. Dim ond wedyn. Dim ond wedyn dros bedwar geia gerwin a'r mieri noeth fel weiran bigog yn egliwyn i'r rheswm am ein cydfyw. Dim ond wedyn y byddwn i'na yn cofio am ein tro cynta yn Bram y Plwca, y mwyara. Canys dyna pryd troes cydymdeimlad yn weithred yn tu ni, ac yn flaenffrwyth rwystredigaeth i ferch ifanc oedd yn methu a rhoed yn iaith ni yn dy geg. Felly, roes i fwyardion yn gysanna sur felys ar dy dafod syn. A hynny, bedair blynedd a hanner yn union cyn i ti a'r deulu orfod gadael fan hyn er mwyn codi eich henwlad friw yn ei hôl. Wel, ymhlith y ffoaduriaid a aeth i ardal Penbedw neu Birkenhead yn ymyl Lerpwl, oedd y dyn yma, Eugene Van Fleteren, gwneithurwr dodran o ardal Mechelen. Mechelen rhyw 90 milltir y lle roedd Hedd Wyn, ger Ypyr. Fo oedd wedi cael y comisiwn i gerfio'r gadar ar gyfer Steddfod Genedlaethol Penbedw yn 1917. Dyma alltud o gerfiwr felly yn cael ei gomisiynu gan gymuned alltud o Gymru, Glanau Merswy, i greu y gadar sy'n cael ei ystyried hyd heddiw fel ei gampwaith o. Wel, oedd Hedd Wyn wedi llwyddo i orffan ei awdl ar gyfer cystadleuaeth y gadar, ac oedd e wedi ei ffostio hi i Eisteddfod Genedlaethol Penbedw o'r gwersyll milwrol yn Flesia, cyn iddo symud yn ei flaen i'r ffosydd blaen ger Ypyr. Ond, wrth iddo baratoi ar gyfer y frwydr fawr honno, doedd o dal heb glywed dim gan feirniad yr Eisteddfod. Oedd Hedd Wyn, wyddoch chi, doedd o ddim yn filwr dde. Oedd genno fo ddim diddordeb mewn militariaeth. Dydwch chi, o'n i'n mynd ar y mysgytri yn Lytherland. Wel, o'n i'n licio gwn rioed ac yn cael rhyw bleser. Ond dim ond pleser o ran saethu boards oedd hwnnw'n dde. Oeddech chi ddim yn sylweddoli bod nhw'n disgwyl i chi saethu dynion later on. Zero was timed for 3:50 a.m. July 31st, 1917. Once having got clear of Canal Bank, it was fairly easy going for the battalion as far as Pilcombe. Pan symudodd bataliwn Hedd Wyn ymlaen y bore hwnnw, roedd y tywydd yn ddigon ffafrol i ddechrau. Ond yn ddian dechreuodd tywall y glaw, nes oedd y tir dan draed yn slwtch mwdlyd. Ac roedd gwrsafiad ffyrnig gan yr Almeinwyr oedd yn ei gwynebu nhw,
a chollwyd mwy a mwy o filwyr. Rhyw ben y bora hwnnw cafodd Heddwyn i daro. Dwi'n siŵr mod i wedi weld o'n syrthio ynddo, a cael noscab shell yn ei bowels ynddo. Dyna oedd i ddiwedd o. Ond ne lawer yn syrthio iddo chi, ond ne fwy yn syrthio nag ond ne mynd yn ei blaen am o'n ffordd o siarad ynddo. Cariwyd Heddwyn i dressing station ger Langemarck, ond bu farw o'i glwyfa ar yr unfed ar ddeg ar hugain o'r ffennaf 1917. Oedd ei chwaer fach Enid yn dal i gofio blynyddoedd wedyn y foment ingol pan ddeithwyd ar newydd am ei brawd yn ôl i'r ysgwrn. Dwi'n cofio bod fi wrthi'n cael sgidiau ar y pryd pan ddoth yn had i'r tŷ. Ar ei am deud yn sydd, Llynde, mi ath i grio ar ben drws. Ac mi ddaru ni sylweddoli ynde bod yna rhywbeth mowr yn bod. Ac allan â ni'r hen blant wedi dychryn ynde. Ac oedd yn chwaer arall erbyn hyn wrth y drws. A dyma ni'n gofyn iddi, oedd o'n wir? Mae dyna beth oedd? A hithen dweud, mae ie, dyna beth oedd. Bod oedd i golli ynde. Mae'r gerdd nesaf yn edrych ar brofedigaeth teulu'r ysgwrn o safbwynt y fam, Mary Evans. Mae awdur, Margaret Tudur, yn sgwennu o safbwynt personol. Er iddi gael ei magu ym Mhen Llŷn, mae Margaret a chysylltiad a chwmpresor. Mae'r gerdd yn gyfeirio at nant y frwydr neu nant bitur ar lafar gwlad. Dyna enw nant sy'n llifo yn ymyl yr ysgwrn. Ac mae'r nant wedi rhoi ei enw hefyd i ffarm yn y cyffiniau. Ac yn y ffarm yna, y magwyd, hen nain Margaret. Oedd o'n taro rhwng curiadau'r cloc mawr. Oedd o wedi wasgu yn o'r cadach wrth i godi llwch o'r llestri gleision ar y ddrysel. Ni oedd o'n rhithro gyda gwynt y fegin i hel mwytha fflamar tân. Pan ddeiau mwy o sydyn, oedd ei hanadl hi'n rhoi oedd ei tannu fel tosa'r dillad isan llithro nara o berfedd y fasged olchi ar ei chlun i'r llawr. Rhywle, ymlerwch yn iwl, a deimlau lygad arni, ac yna, mewn enid, oedd y fasged a'i chynwys yn dyn yn ei chledr eto, a'i hanadl yn ôl yn saff yn ei brest. Weithiau, a fydde'r moelwynion i weld yn bell, ac ar didwy yn cael ei ddrws arni. A fydde'r ganwyll frwyn yn gwyro mwy, y setl ger y grat yn wag o gysur, a bariau'r ffindar ar yr aelwyd yn oer. Gadael ei gwaith naeth eitha, ond mae chadair ger y bwrdd yn dal i glywed sŵn traed nant y frwydr yn rhedeg drwy'r drws i'w chegin hi. Er bod Bob i frawd wedi gweld, wedi ymweld â bedd i frawd y mynwent filwrol ger Ypyr, cafodd rhieni Heddwyn fydd cyfle i fynd yno i sefyll uwch bedd Heddwyn. Erbyn heddiw, y mynwentydd milwrol yma sydd yn rhedeg fel mwclis trwy Flandrys a Gogledd Ffrainc yn dilyn yr hen linell flaen. Yn y llefydd yma, mae dyn yn dod gosa at fedru gwerthfawrogi maint y lladdfa a ddigwyddodd yn y ceia o gwmpas y mynwentydd hyn ganrif yn ôl. Ac mae'r rhesi cerig yma yn ymdebygu i'r strydoedd teras y bydd llawer o'r hogiau yma yn hanu ohonyn nhw. I'r strydoedd cymaen hyn daeth rhesi bechgyn gan gadw i patrwm megis cynt wrth groesi tir neb. Mae canrif wedi ail lasu'r tir a
chwythwyd mewn eiliadau gwaed, rhydyllu y mysgaroedd, ffrwydro'i gnawd. Bu'n gysgod i'r bechgyn rhag y storon ddur, a'r drysau tywyrch yn cael yn dawel ar ei hôl. Deithant o strydoedd cyfing cythelib, lle bu corn y gad yn corlannu cyfeillion ar gyfer y fenter fawr cyn i'r tai wyncio'i blaens o un i un. Heno, mae'r cerig yn wyn fel esgyrn, a heilwen yr hwyr yn naddu'r enwa'n berffaith, yn bwrw cysgodion hir. Faw neb i darfu ar angor cymdogion, dim ond ambell ddieithryn o'r dyfodol nas cawsant, yn craffu'n ddiddiall ar brel yr enwa, am fod y drysa i gyd ar glo. Byddai brwydr Passchendaele yn hawlio hanner miliwn o fywydau dros y 4 mis a gymerwyd i fynd y 5 milltir o Ypres i bentre Passchendaele. Ac i be? Bu'n rhaid iddyn nhw ildio'r tir i gyd yn ôl. Y tir yma oedd wedi costio mor ddrud mewn gwaed. Ildwyd y cyfan yn ôl i'r Almaenwyr yng Ngwanwyn 1918. Ond ar ddiwrnod cyntaf y frwydr, pan laddwyd Hedd Wyn a lladdwyd miloedd eraill fel rhyw fath o rhagflas o'r lladdfa oedd am ganlyn. Yn eu plith nhw roedd bardd arall, bardd o Wyddel. Francis Ledwidge oedd ei enw fo. A dyma gerdd a sgwennodd Francis Ledwidge i gofio am fardd arall o Wyddel, ond un a ddienyddiwyd am ei ran yng ngwrthryfel y Pasg yn Nilyn yn 1916. Ni chlosi se yn bon yn bwys y sbeir un y se yn y li, na cant yn hef na nen byn os cion gol na boasdi. Na nŵr a hedgi Marta Garo o flos garag tri chnaht yn min, es lasar corta egi hana fwy lasana yn chrom chyn. Ac nŵr na gen sy'n riesg ni smw, a fe yn wo ac ar halw slân. Sia, chlosi se yn gemniach fws a harc o lonrw ar yn man. Mae'n hynod anhebygol fod Hedd Wyn a Ledwidge wedi cyfarfod. Ond roedd ganddyn nhw lawer yn gyffredin. Ond nhw'r un oed yn union. Yr un o'r ddau wedi prodi, y ddau wedi gorfod gadael yr ysgol yn ifanc. Oedd y ddau o gymdi'r tlawd, y ddau wedi gweithio gyda'i dilo ar y tir, roedd Ledwidge hefyd wedi bod yn trwsio'r lôn. Oedd y ddau wedi treulio cyfnod yn gweithio dan ddaear. Hedd Wyn mewn pwll glo yn Abercynon, Ledwidge mewn gwaith copor yn County Meath. Os oedd gan Hedd Wyn ddiddordeb mewn sosialaeth, wel roedd Ledwidge yn byw y peth. Mi gafodd o sac o'r gwaith copor yn County Meath am drefnu streic yn erbyn yr amoda ofnadwy oedd yna. Roedd o'n undebwr brwd. Fel beir, roedd y ddau wedi gwneud i marc yn reit ifanc. Roedd Ledwidge wedi cael cyhoeddi cerdd pan oedd ond yn 40 oed yn y drochyd y Independent, papur lleol yn ei ardal o. Roedd Hedd Wyn wedi ennill i gystadleuaeth gyntaf pan oedd ond yn 12 oed. Bu'r ddau yn ymelwa o gefnogaeth dynion hun, er mwyn i helpu nhw i addysgu hyn i ni, wella fel beir, roedd Lord Dunsany yn noddwr i Ledwidge at weinidogion lleol a newyddiadurwyr bydda Hedd Wyn yn troi. Ond, wrth gwrs, mi roedd na wahaniaethau mawr hefyd. Tra bod hunaniaeth Hedd Wyn fel Cymro ynghlwm a iaith a'n diwylliant ni, i Ledwidge fel sawl un arall o'i genhedlaeth o, dim ond annibyniaeth i Werddon fysa'n gwarantu parhad y genedl. Yn ystod yr anghydfod drost Home Rule i'r Iwerddon, roedd Ledwidge yn un o'r rhai oedd wedi sefydlu cwmni lleol o'r Irish Volunteers, byddin
a'n swyddogol oedd yn fodlon ymladd dros ryddid Iwerddon petai rhaid. Pan ddoth y rhyfel yn erbyn yr Almaen wedyn, oedd Ledwig i ddechrau'n un o'r rhai oedd yn dadla y dylid a'n peidio cymeryd rhan yn y peth. Ond mi newidiodd i feddwl fel naeth llawer iawn o genedlaetholwyr Gwyddelig. Roedden nhw'n tybiad petai nhw'n dangos bod nhw'n fodlon a berthu bod nhw'n dangos bod nhw'n gymwys, bod nhw'n heiddi cael ymreolaeth. Ond erbyn gwrthryfel y Pasg roedd Ledwig yn dechrau difaru. Mi ganodd sawl cerdd er cof am y rhai a ddienyddiwyd gan gynnwys yr un i Thomas MacDonagh y glywson ni gyna. A phan ymwelodd Ledwig a Dilyn, digwydd bod yn cael lif er mwyn mynd nôl i Dilyn ychydig wythnosau'n unig ar ôl y gwrthryfel, a phan welodd o y dinistr oedd yn O'Connell Street, mi ganodd y gerdd yma. Sraid i Connell. On chepwyso ni rai yma y bwy hen ag eisler, tag yn ifnus o glwn go glwn o nwys hogyn o re go re. On aeliat hen gon tysgynst ta, es glod i un siob o gweilat, longa bwana hys cos tra, na morf es ymryngla di. Sut tybed fysa'r ddau ddyn ifanc yma wedi datblygu ymhellach, tasyn nhw wedi cael byw? Mi fysa Ledwig mae'n debyg wedi ymuno yn y rhyfel annibyniaeth a ddaeth ar ôl y rhyfel mawr. Wyrach bysa fo wedi meistroli'r Wyddeleg, oedd o wedi sefydlu cangen o gonon y geiliga, y mudiad iaith, cyn y rhyfel mawr. A beth am Hedd Wyn? Wel, mae lythyra fo yn dangos fod o'n ymwybodol o ddewisiadau gwleidyddol amgen fel petai. Er enghraifft, pan ddath o ar draws milwyr Rwsiaidd yn Ffrainc, meddwl yn syth am y chwildro yn ei gwlad o, yn ei gwlad nhw ddario. Mae yma lawer math o bobl i'w gweled y gwmpas yma. Gwelais lawer o Rwsiaid, a difyr i'w cael hamdden i edrych ar rai hyn, a gwybod ei bod yn dystion o dragwyddoldeb eisoes i gwlad, i caethiwed hen, a'i deffro sydyn. Falle bys y Hedd Wyn wedi cael cyfle i fynd nôl i ddyd addysg yn sgil i lwyddiant yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Fysa rwy'n di i noddi fo i wneud hynny. A mae rhaid cofio, wrth gwrs, yn 1925, sefydlwyd Coleg Harlach, Coleg yr Ail Gyfla gan y WEA, a hynny jyst dros y mynydd o draws fynydd. Tas o fod i mynd i fanna, mae siwrs wedi cael ei radicaleiddio ymhellach trwy ddod i gyfarfod a lowyr diwaith o gymoedd diwydiannol y de. Ond, wrth gwrs, chawn ni fyth wybod sut fysa'r dau ddyn yma wedi datblygu ymhellach am bod nhw'n wedi cael ei lladd yn mlodau dyddiau. Ac mae'r ddau trwy ryw gyd-digwyddiad rhyfedd yn gorfadd mewn beddi ychydig lathenu o'r wrth ei gilydd y mynwent Artillery Wood ger Ypyr. Ond hyd yn oed y gynta yn ei fedd, roedd na un penod arall yn hanes Hedd Wyn. Dach chi'n cofio, oedd o wedi llunio awdl a'i anfon mewn i gystadleuaeth y gadar yn Steddfod Genedlaethol Penbedw yn doedd. 500 llinell ar destun yr arwr, oedd o wedi sgwennu cerdd uchelgeisiol a dihongli'r testun trwy ailweithio myth Prometheus. Ac wrth ganu am yr arwr coll hwnnw, roedd Hedd Wyn ar y degau, fel petai yn rhagfynegu i farwolaeth ei hun. Y llanc a welwn trwy'r gwyll yn cilio i ddeildre hudol werdd Eldorado. O'i ôl byr coed yn wylo, a nentydd yn hawch a nedwydd yn uchenneidio. Y macwy heilog, paham y ciliodd? Bariw hyd anwel o'n bro a'i denodd. Ei oed a'i eiriau dorodd, ac o'i drig ddi ofal unig efe ddiflanodd. Wel, roedd y llinellau hynny
yn rhan o'r awdl a ddyfarnwyd yn fuddigol gan y tri beirniaid yn Steddfod Genedlaethol Penbedw ar y chweched o Fedi 1917. Fleur de Lys oedd enw y bardd buddigol, felly dyma'r archdderwydd yn mynd i flaen y llwyfan er mwyn gofyn i Fleur de Lys i sefyll ar ei draed er mwyn cael ei gadeirio. Os yw Fleur de Lys yn bresennol, safed y bardd buddigol ar ei draed. Ond wrth gwrs, chafwyd dim ymateb, felly dyma'r archdderwydd yn galw eto. Os yw Fleur de Lys yn bresennol, safed y bardd buddigol ar ei draed. Dyma fo'n gofyn am y trydydd tro. Os yw Fleur de Lys yn bresennol, safed y bardd buddigol ar ei draed. Ond unwaith yn rhagor, yr un tawelwch llethol a'r gynulleidfa yn edrych o'i cwmpas yn syn, yn methu dall be oedd yn mynd ymlaen. Dyma un o swyddogion yr Eisteddfod yn dod o ochr o llwyfan a sibrwd yng nghlust yr archdderwydd. A dyma ynta wedyn yn cyhoeddi fel hyn. Y mae gennyf y newydd prydd iawn iawn i'w gyhoeddi, bod y buddigwr ei hun wedi syrthio yn yr hyfel ac yn gorwedd mewn gwlad estronol. Nid ydym am gadeirio ei gynrychiolydd, ar oll awneir i'w rhoddi y fantell ddi dros y gadair wag. Dath beirdd yn rhes i gyfarch hedd wyn a'i gadair wag hefo'i cerddi. Ond y gerdd a gafodd y derbyniad gorau ar y diwrnod oedd yr un gan yr archdderwydd ei hun. Seiniodd yr itsgyrn a gweiniwyd y cledd, ond gwag ydyw'r gadair a'r bardd yn ei fedd. A do'n o ddim llawer o wynebau sychion yn y pafiliwn y diwrnod hwnnw o Fedi yn 1917. Ond, beth am yr awdl ei hun. Dyma'r gerdd a ddaeth a llwyddiant mwyaf i Heddwyn yn sicr. Ond ai dyma oedd ei gerdd fwyaf o? Efallai ddim. Er ei bod hi'n gerdd gampus, yn gerdd uchelgeisiol, roedd hi wedi sgwennu mewn arddull romantaidd fydd yn cael ei gyfri yn reit hen ffasiwn cyn fawr o dro. Pan dyn ni'n heddiw yn mynd i edrych am ddyfyniadau o waith Heddwyn, pur anaml fydd neb yn troi at yr arwr. Mi fyddwn ni yn hytrach yn mynd ar ôl y cerddi byrach, mwy modernaidd, mwy miniog, y cerddi fel rhyfal. Roedd chwaith yr oes yn dechrau newid, ac yn y cerddi yna roedd Heddwyn yn dangos bod o'n medru ymaddasu a sgwennu fel yna. Ac petai wedi cael byw, mae siŵr gen i y bysaf wedi sgwennu mwy yn y cywair modernaidd, byrach, mwy miniog, fel y gwnaeth i gyfoedion Robert Williams Parry a Thomas Parry Williams. Ond, ac mae'n ond reit bwysig, awdl yr arwr sy'n sicrhau fod Heddwyn yn mynd i gael ei gysylltu am beth bythoedd hefo y gadair wag. Pan anfonwyd y gadair honno yn ôl o Benbedw at deulu Heddwyn yn Rhawsfynydd, gymaint oedd y diddordeb yn ni, fydd y bobl yn mynd i'r stesion jyst i mynd i weld y tren yn mynd heibio. Mi wnaeth prifathro ysgol Gyndyfdwy cau'r ysgol yn gynnar y diwrnod hwnnw a hebrwng y plant i lawr i'r stesion. A dyma sut oedd Lucy Margaret Jones, un o disgyblion, yn cofio'r diwrnod hwnnw flynyddodd wedyn. Yr oeddem yn sefyll, meddai, yn drefnus ar y platfform, fel rhyw hanner cylch, mewn digon o bryd cyn i'r tren gyrraedd.
Daeth y tren i mewn y ddistaw i'r stesion y diwrnod hwnnw, heb chwibiannu wrth agosau fel y byddai'n wneud fel arfer. A gorwyd y gards fan i ddatgelu'r gorchydd dŷ oedd dros y gadar. Daeth y gard a phlygu'r defnydd yn ei ôl yn araf ac yn drefnus i ddangos yr hyn oedd oedd ei danu. A nina blant wedi'n syrdanu gan ei harddwch a'i chywreinrwydd. Munuda trist oeddynt ac roedd y distawrwydd yn anhygoel. Yna, rhoddwyd y gorchydd yn ôl, ceiwyd y cerbyd ac aeth y tren yn ei flaen i ben i daith. Wedi gadael argraff ddofn ar y plant i gyd. A chi'n bo hir, byddai'n gadael argraff ddofn ar yr ymwelwyr a ddechreuodd dyrru draw i'r ysgwrn ei hun. Gadair unig i drig draw, i dwyfraich fel pyn difri wrandaw. Heddiw estyn yn ddistaw, mewn hedd hir am un na ddaw. Mae'r ysgwrn wrth gwrs wedi troi'n gyrchfan i garedigion llên ers blynyddoedd, ac mae'r croeso'r teulu wedi bod yn ddiarhebol o gynnas yn ystod y cyfnod yna ac yn rhan yn elfen ganolog i'r profiad o fynd draw i'r ysgwrn. Yr unig syndod efallai ydy dallt fod pobl wedi bod yn mynd draw yna yn syth bron y bod ar ôl i Hedd Wyn ennill i gadar, yn syth felly bron y bod ar ôl iddo farw. Pan oedd y teulu a'i galar dal ar ei fwyaf dwys, o bobl yn teimlo gallen nhw jyst taro mewn i weld. Dyma adroddiad gyn ddau o hebydd o'r Herald Cymraeg nath wneud hynny. Troi mewn i'r ysgwrn ar hap ychydig wythnosau'n unig ar ôl iddo farw. Tog, daeth o madlidiart gyffredin oedd yn arwain i dir yr ysgwrn. Mi ddianwyd ni gan ryw ddifrifoldeb dwys wrth y maflid yn y llidiart. Tybed fod ein llaw ddiawen yn y maflid yn yr un man ac y byddai law a wynyddol hef. Ona syrthiau deud parth o'i ysbryd arno, meddwl. Mynd traso magor, ac i fyny â ni i gyfeiriad y tŷ. Gwelem ddyn canol oed yn croesio'r parlwr i'r gegin. Dewch i mewn, meddwl, mewn llais oedd y llawn croesaw, ac i mewn â ni i'r gegin. Yno, roedd y fam yn ei galar. Yno, roedd nifer o gadeiriau gerfiedig, a phob un ohonynt yn wag. Mae ffordd mae'n disgrifio'r ymweliad yn eitha dadlennol yn tydi. Hyd yn oed wrth agor y giat, mae'r ddau ohebydd yn sôn am y peth fel tasaf yn rhyw grair gwerthfawr. Mae fel tasaf nhw'n gobeithio cael eu heneinio a dyn nhw mond wedi cyrraedd y giat. Ona fyddai deiparth i awen yn disgyn arno, meddyn nhw, wrth gafael yn y giat. Ac wrth siarad fel hyn am y profiad, dyn ni'n gweld fod eu hymweliad nhw wedi dechrau mynd i fyd pererindod yn barod, a bod stori Hedd Wyn yn prysur troi yn ddyth Hedd Wyn, yn gwlt Hedd Wyn hyd yn oed. A hynny mor fuan a mis Medi 1917. Wel, mae rhai gofyn wedyn pam, a pam fod y wedi parhau felly dros y blynyddoedd. Pam fod hogyn cyffredin fel Elis Evans, Elis yr Ysgwrn, Elsyn, pam fod o wedi dod yn gymaint o symbol o'r rhyfel yn ystod y ganrif aeth heibio? Oedd roedd o hefyd yn farf, roedd o'n brifarf, roedd o'n Hedd Wyn. Ac fe'i gollwyd cyn anterth ei lwyddiant. Fe gafodd ei amddifadu o'i awr fawr. Ond efallai hyn sydd yn bwysig, roedd ei gader wag yn yr ysgwrn yn cynrychioli pob aelwyd oedd â chadair wag a hiraeth am un oedd heb fedru dod nôl o'r ffosydd. Ac i'r cenedlaethau sydd wedi dilyn a'r blynyddoedd yn ein pyllau ni o'r brofiad yna o'r rhyfel, wrth i ni ddal i geisio am gyffred colli dynion a raddfa mor annirnadwy o fawr, wel mae Hedd Wyn yn gallu personoli'r trasiedi i ni. Mae'n amhosib deall colli miloedd o fywydau mewn diwrnod, ond mae'n bosib trio deall trasiedi un dyn.
Yn yr un modd, mae profiad unigolyn fel Anne Frank yn cynnig un ffenest fach i ni ar anferthedd erchyll o'r Holocaust. Yn yr un ffordd yna, mae Hedd Wyn yn gymorth i ni geisio ymdeimlo a gwastraff a thrasiedi rhyfel ar raddfa fwy. Ond, wrth i ni ffocysu arno fo, wrth i ni gofio Hedd Wyn, rhaid i ni beidio ag anghofio yr enwau eraill. Er enghraifft, roedd na dros 30 o ddynion wedi colli o bentra Hedd Wyn yn unig. Llawer ohonyn nhw yn hogia yr oedd o wedi canu cerddi coffa ar ei hôl nhw, cyn iddo ynta fynd i'w canlyn. Rhyfal i roi terfyn ar bob rhyfal. Dyna'r term a fathwyd gan H.G. Wells yn 1914 i ddisgrifio'r rhyfal mawr. Ond breuddwyd gwrach oedd hynny. Er bod 19 miliwn o fywydau wedi colli erbyn 1918, genhedlaeth yn unig yn ddiweddarach bydda 60 miliwn yn cael eu lladd yn ystod yr ail rhyfel byd. Dyna ni'n dysgu dim o'r colledion erchyll yma. A dyna ydy testun ein cerdd ola'n ei heno gyn fardd arall a fagwyd yn Rhawsfynydd, sef Sian Norddi. Yn ei cherdd hitha, mae giat yr ysgwrn y tro yma yn troi yn rhyw fath o borth amser sy'n galluogi Sian i estyn cysur i rhai sydd wedi dioddo mewn rhyfeloedd ym mhob oes. Mae parch at y cerlun gan blant Trawsfynydd, ond ambell waith ar fora Sul, weli'r can o Coca-Cola yn dylaw, neu gan o gwrw. Rhywbeth na welais dyrioed
ac arloesi fel un foel heb ddigwydd eto. Er hynny, dwi'n cerdded weithiau trwy gia tros grwm yr ysgwn ganol haf a'r byrnau'n rhesi. A dwi'n pasio can i chdi, ei oerni'n ddagrau. Y dywylion profi'r swigod yn clician ac yn chwalu ac yn ffrwydro ar dy dafod. A'r diferion hylif coch yn ysteinio blaen dy grys. Dwi'n llenwi berfa, car llysg, trol a threlar efo caniau, a'i rhannu efo'r bechgyn sy'n llenwi'r llithrau'n lleng, y bechgyn a ddaeth adra troma o Iwerddon, Syria, Vietnam, i helpu efo'r gwair a cyfed cwrw yn yr hael. Dwi'n meddwl y bydda Hedd Wyn yn cymerydwyo sentiments y gerdd yna gan Sian. A dwi'n meddwl hefyd y dylwn ni roi y gair ola hen yma i Hedd Wyn ei hun. Cafodd Hedd Wyn ei ladd gan Shell, ond trwy ryw gyd-ymgyddiad rhyfedd, yn ei lythyr ola adra, mi nath o sgwennu yn brydferth iawn am ei gred, fod modd i'r redd greadigol drechu hyd yn oed rhywbeth mor ddinistriol a Shell. Y peth tlysa a welais hi hyd yn hyn oedd corff hen Shell wedi droi i dyfu blota. Roedd coeden fychan werdd yn cuddio'r rhan uchaf yr hen Shell, a naw neu ddeg o floda bychan i'w gweled cyd rhwng y dail yn edrach mor ddibrydar ac erioed. Dyma i chi brawf bod clysni yn gryfach na'r rhyfel ynde, a bod prydferthwch i oroesi dig. Ond blodau prydd, bydd blodau Ffrainc yn y dyfodol, a gwynt trist bydd yn chwthu dros ei herwau, achos fe fydd lliw gwaed yn un a sŵn gofid yn y llall.